বেলাপাৰা না? মই ইষ্ট বেলাপাৰাৰ লোকেল মানুহ হয়। আচ্ছা দে। আৰু মই এইটো ইয়াতে ৰাস্তাটো মানে হেৰি, বানপানীৰ অৱস্থাত ভাঙি লৈ গৈছে। আৰু হেৰিত, আৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ইয়াত স্কুলত যায়, এতিয়া অসুবিধা মানে বহুত প্ৰব্লেম হৈ যাব। মানে এইটো সোনকালে বনাই দিলেতো ভাল হ'ব আৰু, ছাৰ। এইটো জেগাটোৰ নামটো কি? ইষ্ট বেলাপাৰা। এইটো কোনটো সমষ্টিত থাকে? এইটো ৰংখাং সমষ্টি। ৰংখাং সমষ্টি। এই ৰংখাং সমষ্টিৰ MAC ইয়াত আহিছে নেকি চাবলৈ? এতিয়াতো বৰ্তমান মানে আহিব পৰা নাই, সি ডিপুত আছে। মানে কালি আহিম বুলি কৈছিলে সি, MAC। আচ্ছা, এইটো কিবা বানপানী হোৱাটো? ইয়াতে বহুত আছে। 10, 12 মান হ'ব আৰু আমাৰ ইয়াত। অ। আৰু চব টমপ্ৰেঙতো ইপিনি পৰাহে আহে, মগাচঙৰ পৰা ইপিনি ইটো ৰাস্তাতে আহি থাকে। আৰু হেৰি, এতিয়া আপোনালোক ইয়াতে আহি থাকে। আৰু চৰকাৰৰ পৰা কিবা সহায় পাইছে নেকি এইটো বানপানী অহা? আগতে এইটো, আগতে ভাঙি গৈছিলে, এইটো অলপ হেৰি বনাই দিছিলোঁ MAC ছাৰে। এতিয়া আকৌ ফ্লাড আহি কিনে আকৌ ভাঙি লৈ গৈছে। নে এতিয়া মানে সহায় কৰিব আহিছে নেকি কোনোবাত? এতিয়াতো অহা নাই। ৰিলিফ দিছে নেকি? চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা? নাই, চৰকাৰৰ পৰা ৰিলিফ দিয়া নাই। দিয়া নাই। MAC-ও অহা নাই? MAC এতিয়া অহাটো দেখা নাই, কালি আহিম বুলি কৈছিলে MAC। বানপানীত হোৱাৰ পৰা মানে বেয়া হৈছে ঘৰটো? ঘৰটো বহুত বেয়া হৈ গ'ল। অ। খেতি বাতি? খেতি বাতিও মানে এতিয়া বৰ্তমানতো কঠীয়া চঠীয়াটো পেলোৱা নাই, মানে যিহেতু O pini nelitum pini West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen nelitum bangkre isi a-committee do, je la homosti homosti along ilitum la lang kethe, bihekkoi ilitum la rong asor atum kesung labangso ilitum pini Duar Amla, lapen Kopili homosti, lapen Bithung Rengthama, lapen dak Rongkhang sitame ilitum pini nanglang theklonglo. Lasi rong asor penang akesung theklonglo. Non ladak sitame theklonglo je ilitum labang ke main atovar lo, athema dak Satgaon Bojar, lapen dak Don Bosco tebok he. Lasi labangso akesung abang ke rong asor atum penang mane aningkan pen sitame thekdam longbomlo, sitame non puta laso kesung pajok un-elang. Laso tovar asabak lang kethe an ta ponvang titi. Lasonsi kaita theklong. Sitame sorkar atum, mate la non charibom asorkar atum, alanglitum kachechak ateng pulo tangte, alanglitum development klempiklo pulo. Sitame lapuson asapso vet alang jongsi lapu-an tovar kaheno kepon pulo tangte alangtum laso protection abang ke alanglitum klem nangji pusi nelitum abang ke dabilo. Lasi la bihekkoi non la tovar lapen ke rong aso atum non la jitun lang kanglum pen akesung, halaso akesung abang ke non kapajok dunji pulo tangte non a-power ke lake non charibom asorkar helo. Lasi halaso charibom asorkar atum aphan nelitum ahoi pen kachiningri lapen ke alanglitum aphan nelitum ahin pen kadabi ke lahelo je prapjin pen alanglitum mate rong asor akesung abang kerap pon dapprang aphansi nelitum ahin pen chiningrilo.